Yes. Kahwang yaha teman phei omnang tia. Every heart prepare. Teman mongjang epa hei talak. Jesu Khrista yaha teman phei tia ngohnang. Kahwang te nang hangke tonghunangki. Kahwang te nang hangke yophunangki. Kahwang te nang hangke worship ne menghunangki. Yes. Teman moilan jam loka yo. Moilan-e Kahwang te phane pha. Minyong pha. Ine, nang hangke yoppu hangke Kahwang te phane pha. Moilan worship ne, moilan Kahwang ya jam yo pha yo. Hallelujah, Jehovah. Oh, Jesus, we worship you, Lord. Oh, we worship you. Oh, hallelujah, Jehovah, nang te minyong phanang ye. Oh, Jesus, Lord, you are worthy to be praised. Oh, we adore you, Lord. Kahwang nang te minyong phapoi. Ya hatüo ngohpu kahtalan üshei. Kahwang nang te yoppu kümne jempu ngohnang. Teman jute me mapu. Woiya poi Kahwang. Tia nang te yoppu kümne jempu. Hatüo hei Paul. Hatüo teman-e taipu hei ngohnang. Every consent nang lei tampha. Hatüopa nyune peipu üshei tampha Kahwang nange challenge yong tapei tampha. Hatüopa worship kaiye Kahwang nange breakthrough menge tampha. Takpu üshei nange healing nang yakei. Üpa teman te nange toloimeipu phapu jingne minyong phapoi. Every praise, every worship nang jing hei hatüowa. Teman ngohpu khongkümpu praise worship nang ya tephane phapoi. Teman üyin toishao. Hatüowa worship nang yak tephane pha. Minyong phaopei Jesu min me yopnangki. Hatüo üsheipa nang mongaiyo. Amen. Moilan shot hayo.